Паянхи кун республикӑра 2000 ытла ачана усрава илнӗ. Тепӗр виҫӗ патшалӑх организацийӗнче 70 ача пурӑнать. Вӗсем те ашшӗ-амӑшне кӗтеҫҫӗ. Ҫавна май республикӑн Вӗренӳ министерстви профессиллӗ усрав ҫемье проект пурнӑҫа кӗртес тӗллевлӗ. Ҫак ыйтӑва сӳтсе явма ведомствӑра ӗҫлекенсем тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасен Ҫӗмӗрлери центрне ҫитрӗҫ. Хӑнасем Родион ҫуралнӑ кун ҫитрӗҫ центра. Вӑл пилӗк ҫул тултарчӗ. Хӑйӗн пиччӗшӗпе Костьӑпа вӗсем авӑн уйӑхӗнчен кунта пурӑнаҫҫӗ. Вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров ячӗпе ун ҫумӗ Алексей Лукшин арҫын ачана пысӑк тетте парнелерӗ. Родион пек йывӑр шӑпаллисем центрта тата 20 ытла ача. Тӑваттӑшне пӗртӑвансене ҫак кун Шупашкар районӗнчи ҫемье илсе кайрӗ. Тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш хӳттисӗр юлнӑ ачасене пулӑшас тӗллевпе республикӑра ятарлӑ программа йышӑннӑ. Вӑл уйрӑмах хавшак сывлӑхлисене, пӗртӑвансене, 12 ҫултан аслӑрах ачасене ҫемье тупма пулӑшасса шанаҫҫӗ ӑна хатӗрлекенсем. Ашшӗпе амӑшӗн пӗрин те пулин педагог е психолог пӗлӗвӗ пулмалла. Чӑваш Республикин Вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерстви тӑлӑх тата ашшӗ-амӑш тимлӗхсӗр юлнӑ ачасене яланах тимлесе тӑрать. Паянхи куна ҫакӑн йышши ачасем валли виҫӗ центр йӗркеленӗ. Воспитанниксен тӗп категорийӗ ҫула ҫитмен ачасем, инвалид ачасем, виҫҫӗн е тата ытларах пӗр ҫемьерен ачасем. Хальхи вӑхӑтра 2000 ытла тӑлӑх ачасене ҫемьесене вырнаҫтарнӑ. Республикӑри тӑлӑх ачасен 93% пулать. Чӑваш Республикин Вӗренӳпе ҫамрӑксен политикин министерстви республикӑра усрава илекен профессиллӗ ҫемье проект йӗркелесе ярать. Паянхи кун ҫавнашкал опыт федерацин ултӑ субъектӗнче пур. Чӑваш Ен ҫиччӗмӗш субъект пулӗ. Ачана усрава илесси питӗ яваплӑ утӑм. Ҫавӑнпа та ҫемьене хушма тӗрев кӳни пӑсмасть. Проекта хутшӑнакансене усрава илнӗ кашни ачашӑн пӗр хутчен 10 000 тенкӗ пама тата коммуналлӑ пулӑшу ӗҫӗсемшӗн тӳлекен тӑкаксене саплаштарма сӗнеҫҫӗ специалистсем. Шупашкартан ҫитнӗ хӑнасене центрта ачасем мӗнле пурӑннипе паллаштарчӗҫ. Пӳлӗмсенче виҫҫӗн-тӑваттӑн пурӑнаҫҫӗ. Пӗртӑвансене пӗр ҫӗре вырнаҫтараҫҫӗ. Кашнин хӑйӗн шкаф, урок тумалли сӗтел тата вырӑн пур. Ачасене пурне те шкула е ача садне илсе ҫӳреҫҫӗ. Кил ӑшши парнелеме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсене кунта ӗҫлекенсем. Пӗчӗклех ачасем кӗпе-йӗм мӗнле ҫумаллине, пӳлӗмсене тирпейлесе тӑма вӗренеҫҫӗ, апат пӗҫерме хӑнӑхса пыраҫҫӗ. Центрта тем пек лайӑх пулсан та ачасем туслӑ та телейлӗ ҫемье пирки ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ программа пурне те ҫывӑх ҫыннисене тупма пулӑшасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Михаил Солин.